Аспӧртэм 29 юанъёслы шонер валэктон нырысьсэ 15 команда утчаз. Та дырозь сомында пыриськисьёс ӧй вал на. Егит гожъясь Анастасия Шумилова нырысьсэ «Шудкоме» вуиз, командаяз эшъёссэ люказ. «Йода Стар Варсь юод-а?» Озьы аспӧртэм нимазы егитъёс огинлыксэс. Огаз дартын печатламын вал сыӵе серия, «Ерись дарт» нимаське вал со, сыӵе кылъёсын шудон Star Wars, Star Wars, со «Звёздные войны», отысь вань персонаж, герой Йода, и вот дарт солы вазиське: «Йода, Стар Варсь юод-а?», Люклы, Люк Скайуокерлы со вазиське: «Люк, кизилиез шори, Люк». Ну вот, ми озьы шудӥм, и милемлы со, куке командамылы ним быръим, вот со кылсурет тодамы лыктӥз, но ми озьы нимам. «Йода, Стар Варсь юод-а?» команда нырысьсэ шудонэ пыриськиз ке, Ижкар медакадемиын дышетскисьёс куинетӥзэ вуизы. Мон витетӥзэ шудӥсько ини та шудонэ, мыным со тунсыко потэ, соин каждый пол ветлӥсько татчы. И куке тодмотэм юан сёто, солы валэктон собере сёто, вот туж паймисько куддыръя, кызьы ми сое ӧм быгатэ тодыны, хотя ӵемысь туж матын уяськом. Юанъёс зэмзэ ик пуштроссыя туж тунсыкоесь, йырвизез бергатӥсесь. Котькуд шонер валэктон — адреналин. Со ик выль шудонъёсы бурдъятэ. Киясаос берло дыре «Шудкомлэсь» одӥгзэ но пумиськонзэ уг кельто. Визез сынаны котьку но кулэ. Асьме ёросамы тоже шудӥськом таӵе визь сынан шудонъёсын. Милям «Минута» шудонмы вань. Отын шудӥськом, уг тырмы шуод, а мар-а, ну, Ижкаре ещё ветлӥськом. Туж кельше. Шудон ӟырдыт но тунсыко ортчиз. Ваньмызлэсь визьмо луэмзэ возьматӥз историяя, кылъя но литературая удмурт институтысь тодосчиослэн «Кынкорт» командазы. Кыкетӥ интыез люкизы «Йода, Стар Варсь юод-а?» но «Вик-вак». Соослэсь ӧжытлы кылиз валамон пӧримон. Таяз но шудонын вожвылъяськыны гомӟем тылси ӧз кысы. Командаос азьланяз но люкаськылыны мылкыд каризы. Дыр возьматоз, кытын вуоно шудон ортчоз. Но тодмо ини, со котькуд шудӥсь муртлы быдэн 150 манет тыр усёз. Александр Бекузин, Елена Плотникова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.